para llevármelo para la Uy, casa. alumbró. Uy, qué hermosura. Ahí está alumbrando. Qué lindo. Muy bello. Estuvimos hace día que vimos esa cantidad, Julio, güey. Ah, Sí. claro. Uy, pero ya se veía mucho, ¿cierto? Sí. Ah, qué hermosura, man. Mira que la cantidad. Bueno, hermano, otra meta cumplida, ¿no? Ajá. La Copa Rubí.